Daily Vlog Nice. Assalamualaikum, saya Nicip saudaranya kembali di daily vlognya Nicip ya. Tetap daily vlognya di dalam parak-parak ya, di dalam semak-semak ya. Kembali lagi bersama Nicip. Kok pada sore, kok siang hari, kok nyari teramandarang ya. Iko cilote tentang iduit ya loh. Pokoknya kalau jadian tuh cilote tentang iduit. Kok dan lagi cilote skete untuk orang kayu, orang yang sedang diate. Orang nan pokoknya na balindi arato. Kalau mencari orang tu, ijan orang bansai, mode orang bansai, mode kami na bansai, ko jangan dipandang rendah. Ijan dipandang sebelah mata lai. Awak kayo ko barato ko alun tentu salamunya lai. Kini tuan-tuan angku nyonya yo sadang diate kini sadang banyak arato, sadang papangke, titel, Aba pandang mana orang-orang bansai, bapa pandang sebelah mata gini ko indak bulia tu. Paguno bajang ko ngeongehan. Ija mintang wak kawa kayo awak si jaanyo ndak bulia tu. Tolong lantikan tu. Orang nang bansai ko kaparalu jo dia awak tu indak mana kini paralu kini jo pitih ko jo apo jo tanago kai kadang jo pikiran kai paralu. Jadi tolonglah ubah tu yo. Untuk orang yang baru ke kayu, orang lah kayu dari lai orang banyak rato. Kicik kalian rato yo karato kayu bando kalian tutunan lawe sak tanah pusa makasih banyak tanah namanya anan batitel nan sadola macan pangke tu kabangkui mati tu indak. Nang dibawa mati tu apa amal ibadahnya. Kain kapan? Nan si bansai ko beko ko kana manjujang kerangka apa nama tu keranda kalian tu isok mati nan si bansai kan orang kayu nak kamu gitu do jarang cicik dah kamuanya nya mai riang jo tu rancak di belakang tu nya lai terang hari pakaturia dan kicik tu untuk orang kayu nyo ndak sadolah orang kayu bantu tu banyak lo orang kayu nan eluati tapi lebih banyak orang kayu ko nan onge banyak juo dan kicik mana dia mengicik nak orang kayu sebenarnya merang lo kadang nak yang kayu nak tapi yang cak dipikir lah istilahnya ke depannya awak duit kau sana nak kasalamunya kayak dia teh tapi lah cok pepatah mengicik kan roda awak duit kau samut seperti roda berputar kadang di atas kadang di bawah kadang ban kau kempes juga pula kan kurang angin kan jadi itu tolong dipikir tadi ada orang menelepon tu tak mati video kan tanti. Jadi ni kicang kon sana, awak tu dunia kon sana, ijan minta awak kayo, bapandang orang-orang bansai ko sebelah mata, elok sajalah. Banyak piti bila biar kau ditolong orang. Sudah ditolong jadi upek kan pulau li terang hari pakaturia tu. Ikhlas. Ko sudah orang tolong minta awak kayo banyak piti ko ada macam bandaun sana, ndak jadu lalu ikan dah. Sudah ditolong orang ko bau upek kalau. Jadi nak menjadi amal jadi itu dah. Ni kicik bana tu. Jadi untuk orang kayu ko ya. Nampak dulu bana ditolong ko sekeliling awak ko ada orang naman saya yang membutuhkan dia aja. Lancar dulu rezeki wak tu. Ni kicik mana? Tiok dia duduk siko nak do ikan nan lalu. Lai terang hari pakaturia dan kician tu. Ko ndak. Tentang kayu wai. Oto rancak, rumah rancak, ameh taba, batitel, bapangke. Tu ada berkurang gak lusuh bajunya tu kan. Lah bantuk lah orang bantuk rawa bansai ko lah biasa nak tu bantuk jijik saya macam lihat orang banyak lah bantuk itu orang kayu tu jijik meh. Bantuk kanai bantuk terkontiman lah pokoknya bantuk penyakit menular meh kami na bansai ko di orang kayu tu nampak dan ada nak ngicik na sadallahnya ada sebagian beberapa orang kayu bantuk tu macam cali awak bantuk ko nak rasa terkontaminasi apa nama tu ya pokoknya bantuk penyakit menular lah awak bantuk barabies ke awak takut awak banyak awak ke menyala kanyo kan jadi tolong ubah tu ya dengan cik mana dan tonton sehat jo kok kayu dan untuk besok aku jangan bantu itu bantu orang kayu dan lain tu nan ongeh tu patitel bapangke bakayu rumah rancak ongeh mencari orang bansai mende kami ko kwa bantu penyakit menular dinyo tolonglah ubah tu tak do guno do besok mati ameh banyak rumah rancak auto rancak mati ke tanah tu nak do bangkai nan busuk usah nang ka dibawa tanah le terang apa ka turiak tulingaran tau nak do den sana pulanglah den leh muak dia itu lamparak ko lah kita ngapang katuriak tu untuk orang kayu nang apolo na baru ka kayu nak tanggong ngeh dah pala